Go ya ka rekoto ya kwelotlase ya ikonomi mo ngwageng yo fitileng go begwa fa ikonomi ya selegae yone e ne e simolotse go itsetsepela mo pakeng ya COVID-19. Fela ditshupetso tse di tsweletseng tsa go gololwa ga moporesidente wa maloba Jacob Zuma di ka dira gore kgatelopele e itemogetsweng e nne ya lefela. Se ke ka ntlha ya bodinala ditelele ba ba tsweletseng go utswa dithoto kwa marekelong le go senya ga dikago. E leng kgotla ya dithoto tsa badirisi ya Aforika Borwa e re go latlhegelwa ga dikgwebo go akaretsa le go tshubiwa ga lori e pegang dijanaga go baka tatlhego ya dimilione tsa diranta. The major and most significant impact is the damage to property and premises and the loss of goods from looting. The affected retailers cannot trade, which means lost income, which in turn affects their viability. We are concerned about job security, particularly at a time when retailers are yet to fully recover from the impact of the lockdown restrictions. Ga jaana tshenyo e dirilweng ke magodu a e tlisa matshosetsi mo tsamaisong ya dikgwebo le tiro ya tshireletso. Dr. Iraj Abedian go tswa go Pan African Investment and Services a re go utswa go ke sesupo sa go bontsha fa puso e retelelwa ke go itepatepanya le mathata a naga. The government must stop denying that we have an unemployment problem, that we have an economic structure and poverty problem. We have also a level of mediocrity and incompetence within the public sector that has developed over the years. We need to deal with these issues, not just talk about them. Khabagare dipolokelo go akaretsa Nedbank le Standard Bank di tswetswe makala tsona go ya ka se se diragalang segolo setonna mo diporofenseng tsa Gauteng le KwaZulu-Natal. Phaposikgwebo ya madirelo a Aforika Borwa yona e re go utswetswa ga madirelo ke tlolomolao. SACCI e kwetse go ba dipolotiki le baeteledipele ba setšhaba go emisa go tlhotlheletsa dikhuduego. Mekgatlho ya dikgwebo e re ditshupetso tse di tsweletseng tse di tlile go nna le seabe se se tona thata mo dipeeletsong tsa naga le tatlhego e ntsi ya ditiro ka ntlha ya fa maemo a ikonomi a tlile go tsayang lobaka go ka itsetsepela gape.